otse reportaaž . me oleme Väike-Maal , me oleme kodukandipäeval , me oleme Pandikari päevadel ja juba 30. korda , mina olen küll siin esimest korda . Mis ma laulan , kohaliku hümni ? Luuri alati on kõva mees , ei . Need teemad . jah . tere hommikust , head inimesed , tere tulemast kodukandi päeva avamisele . kodukant , see on selline koht , kuhu alati tahad tulla ja kus sa alati tunned ennast hästi , kus on sinu sõbrad , kus on sinu mälestused , kus on kõik see , mis sulle loob hea meeleolu ja tunde . palume teid kõiki päeva avamisele ja päeva veotule süütamisele . täna siin , no näete , tuul on nii mõnus . täna me süütame tule siin viiest küünlast . esimene küünal on tantsuselt Tarapita tantsijate Taneli ja Aule käes ja on Ebaverest toodud muistne tuli . teine küünal on pillimees ja rahvatantsija Mairo käes on Rakveres süüdatud koolinoorte laulu- ja tantsipeo tuli . kolmas küünal , volikogu esimehe Ene käes on valla alevike ja külade tuli . neljas ja viies tuli küünal on lasteaialaste Lisandra ja Rasmus Villemi käes . nii õpetaja koos Sirega toovad nad meile tuleviku tule . ning vallavanem Indrek süütab meil peotule tõrviku . las need tuled siis soojendavad meid ja loovad meile veelgi parema sideme kodukandiga . Põhjamaa , me sünnimaa , tuulte ja tuisuööde maa , rangemaa ja kangemaa , virmaliste maa . tere hommikust , head Väike-Maarja valla elanikud , head meie külalised . et Eestimaa suvi näitab tõelist Eestimaa suve . ja tänasel päeval võib öelda ilmateatena küll , et jaanipäevani püsib külm ja siis tuleb juba sügis . siis kui 1988 päeval alguse said , siis tagasi vaadates 30 aastat võib olla väga väike hetk . kuid kui me mõtleme ette , veel 30 aastat , ehk äkki tähistame padjapäevi 50-ndaid ja siis 60-ndaid . kui on aasta 2047 , et täna tundub see terve igavik . kuid tänase päeva moto on meil selline , et mis on meie sisu . ja motoks valisime sel aastal Meie jääme  ma arvan , et selle moto sees me võime leida sügava kummarduse kõigile meie elanikele . selle Meie jääme sees on 4486 mõtet , mina jään . ja just need kõik , need 4486 mõtet , mina jään , annavad meile selle , kes me täna oleme . vihjena võin öelda , et kui niisugune hästi külm on , siis võtke sõbral käes kinni või siis abikaasal  suruge väga enda vastu ja tundke , et läheb soojemaks . nii et minu poolt siis kuulutan 30. Pandivere päevad avatuks ja meie pasunakoori signaal selleks puhuks . head Pandivere päeva .
saite täna lausa kaks aplausi, siis see hea tuju toob ka meil päikese välja ja isegi siis, kui natuke õhk on jahe, siis hea tuju teeb sooja meile kõigile elus. Esimest korda taval. No, laval oli jahe esimest korda. Saunalaval pole ka käinud? Saunalaval ikka olen. Seal võib ka laulda muuses. Itala
Vau, super. Näed suust ära, mis see on? Jube range isa. Tänaseks päevaks on meie viiuldaja ja helilooja, dirigent ja linnu asjatundja, linnu teadlane Heiki Vaar valmistanud spetsiaalselt Pandivere Rein Lenderi. Selline minu mõõtu küsimus peab. Ei, keegi ei tea, kui mitte. Ma olen Eesti esimene kasvujälgija, kui keegi ei tea veel. Aga kui pikk oli Georg Lurich? Hakkame pakkuma. 178 proua, tubli. Ei see jälgidest üles, aga teadsid vastust. Ja auhinnaks on siis teile Georg Lurichi maitseline komp. Jube hea. Soojenduseks häälestume. See käib umbes niimoodi, et võtame see... Aitäh, Pista. Saite hääle kätte. Aga praegu ei ole lühikesel. Aga esimene tants on
valitseb nii sala, et õige pea ta võidab sind. Aina eemaldub minus kui vedurissuits ja möödas on minu tund. Aina eemaldub minus kui vedurissuits ja möödas on. Lillinab lapse laps. Head on olnud, mis hea poleks halvata, tarkus ainult. Tule siia meie juurde. Sa oled saanud endale auhinna, ühe toreda auhinna, aga kui Lisetti tuleb, mis me teeme? Ja ta tuleb, jookstes. Tema tuleb meile, saab auhinna igal juhul kätte. Jookstes, roosas ja roosas. Jookstes tuleb väle põder hiljaks jääb meil vader. Tere, Lisetti. Palju õnne, saad ühe auhinna võitja. Auhinnaks on sulle Aare kogutud teosed. Ei ole, Jakob Liigi vabandus vaib. Nii, teine. Võtame nüüd laua peal teo numbriga. Mis auhinnaks võiks ole, jah? Piidemanni keeleauhind 1989 kuni 2003. See on üks selline raamat Väike-Maare vallavalitsuse poolt. Ja ma küsiksin laval... Võtame Toomase käest. Toomas tunneb numbrit, teised ei tunne hästi. Ja, Toomas ütleks number. 31. Väga hea number tegelikult. Heino Ojasalu. Heino Ojasalu, teeme aplausi! Väga ilus! Tasub ristsena siit mõistatada. Jutta Haasma! Jutta Haasma, palju õnne! Näeb roua, kes veini müüb! Veini müüb! Orgide! Mina haistan kokku mängus ja praegu. Mina valdun! Tiina! Tule siia! Aplaus Tiinale! Ei ole Tiina! Tiina sõber! Ma kuulsin praegu Tiina sõber, aga Tiina sõber ikka, jah? Kus on Anett? Tule siia! Lisett sai auhinna! Ja tuleb sealt, näed, üks tütarlaps! Ole hea, tee topelt salto nüüd! Saltodega edasi! Jaa, väga ilus! Ja Aare püüab su kinni kohe, või pane täi jooga. Esimene püüri mees elad siia juua. Kõik oma kompen tahab kolmale tuua ja jumala ka maini. Tuues oli ram ja reisu seeks oli meile rongel ram. Ja jumala ka maini. Selles sõidus on saanud siis kokku 1.8 nitromootori kaudot. Aitäh teile, me täna meeldime, et kutsusite siia, oli väga meeleolukas, väga tore ja väga maitsev võileivad, väga maitsev mustasest ravein ja hernesup. Uute kohtumiste me oleme juba ületanud oma ajalimiidi 2 minutiga, soovime teile kõik ilusad, pidustused jätkuvad, ega ei taha kuidagi lõppeda. Kohtumiseni! Thank you.